Saigon Havalimanı'ndan, Ho Chi Minh City'den herkese selamlar. Biliyorsunuz geçen videoda son Vietnam videomu çektim ve size detaylı bir şekilde Vietnam'da bilmeniz gerekenleri aktardım. O son Vietnam videomda artık buradan veda vakti geldi. Şu anda Saigon Havalimanı'ndayım ve Filipinlerin Cebu Adası'na doğru yola çıkıyorum. Genellikle bu tarz ülkeler arasında seyahat ederken girdiğiniz ülkede çok büyük problem yaşamazsınız. Fakat çıkarken size dönüş biletinizi, otel rezervasyonunuzu sorabiliyorlar. Bana da dönüş biletimi ve ne kadar kalacağımı sordu. Ben bir sonraki rotamı planlamıştım önceden. Bir dönüş biletine sahiptim. O sebeple dönüş biletimi gösterdim. Problemsiz bir şekilde şu anda uçağımın gelmesini, kalkmasını bekliyorum artık. Size neyden bahsedeceğim? Hatırlıyorsunuz ben buradan bir bilgisayar aldım ve tax free'sini almak için de epeydir bir süre kutusunu yanımda taşıyorum. Hemen şimdi size orayı bir göstereyim. Şöyle bir laptop almıştım kendime. Benim satın aldığım yer bakın bana şu şekilde kağıtlar verdi. Bunları yapıştırmam için. Gerçi bir tanesini unutmuşum yapıştırmayı ama şöyle laptopu koyduktan hemen sonra o kağıtları buraya yapıştırdım. Sanki hiç laptop açılmamış gibi. Bu arada oradaki hanımefendi kontrol ederken hani laptopun içini açıp bakmadı. Şöyle bir eliyle tarttı yalnızca içinde laptop var mı yok mu diye. Ve karşılığında da bana tam anlamıyla saymadım ama 77 Amerikan dolarıydı. Şöyle bir hızlıca baktım. 77 Amerikan dolarını yani tax free mi nakit bir şekilde verdi. Hiçbir problem yaşamadım. Yalnız şöyle bir ayrıntı varmış, detay varmış. Çok kısa ondan da bahsetmek istiyorum hemen size. 2 ay içinde bu tax free'yi alabiliyoruz. Normalde biz Vietnam'da benim vizem 3 aylıktı. Fakat ben 1 ayın sonunda aldım ve şu anda aslında 2 aydır cihaz benimle, yani 2 aya yaklaşmak üzere. 2 ayı geçirseydim tax free alamıyordum. Bu konuya da aydınlık getirmek istedim. Nereden aldım? Saigon Havalimanı'na girdikten sonra check-in'imi yaptım, valizimi verdim, immigration'dan geçtim, pasaport kontrolünden. En son uçağımın kapısının olduğu kısımda 8. ve 9. kapının hemen orada tax free'nizi alabilirsiniz. Yeni ülkeye başlayacağım. Bununla girdiğim farkındayım ama aslında şu an heyecanlıyım. Filipinler çok merak ettiğim bir ülke. Daha önce hiç gitmediğim bir ülke. Sizinle beraber bir süre Filipinleri keşfedeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. İndikten sonra da şöyle detaylıca hani çıkış prosedürlerinden de bahsederim. Umarım kazasız belasız, problemsiz Filipinlerin Cebu Adası'na ulaşırız. Az önce eklemeyi unuttum fakat Saigon merkezden havalimanına gelmek isterseniz Grab kullanabilirsiniz. Ben Grab'le geldim. Belediye otobüsü de varmış fakat ben onu kullanmadığım için hangi noktadan kalktığını bilmiyorum. Hostele de sordum. Onlar da hani yardımcı olmadılar. Ben böyle hallettim bu işi. Onu da belirtmek istedim. Bu arada uçağımıza geldik. Hadi bakalım. Cebu Pasifik ile uçuyorum bu arada. Bana iyi yolculuklar o zaman. Evet, Filipinler Cebu Adası'na inmiş bulunuyoruz. Güzel bir yolculuk geçirdim. Herhangi bir problem olmadı. Yolda da uyudum. Ho Chi Minh City'den yaklaşık olarak burası uçakla beraber 3 saat kadar sürüyor. Birazcık size giriş prosedürlerinden bahsetmek istiyorum. Nelerle karşılaştım. Öncelikle şunu göstereyim. Havalimanından hemen çıktıktan sonra bakın buralardan sim kart alabiliyorsunuz. Yine şu tarafta da sim kart var. Ben de şöyle bir fiyatlara bakacağım. Bilmiyorum buradan mı alırım yoksa şehir merkezinden mi? Ona az sonra karar vereceğim. Biri de gelince bana bir kolye taktılar ya gelir gelmez. Size bir onu göstereyim mi? Şöyle. Cebu zaten bu tarz böyle inci kolyeleriyle çok meşhur. Hemen benim de boynuma bir tane geçirdiler. Bir de yanlış görmediysem bir böyle mango kurusu verdiler. Mangoydu diye hatırlıyorum. Bizdeki kayısı kurusu gibi düşünebilirsiniz. O da paketle çantamın arkasında duruyor. Havalimanının çıkışı şurası. Oldukça ufak bir havalimanı zaten. Hemen çıkış da şuradan gerçekleştiriliyor. Şimdi şuradan bir otobüsle bakmam gerek aslında. Hani otobüsle mi giderim, Grab mi çağırırım, nasıl yaparım? İnternetim de yok. Şu an böyle kafam birazcık karışık. Saat de burada çok erken. Şu anda sabaha karşı 5.30-6'lardayız. Sıcak bir hava karşıladı beni. Hafif nemli bir hava. Böyle nereye benzettim buranın havasını? Birazcık Malezya'ya benzettim. Malezya gibi şu anda. Giriş nasıl oldu? Hemen size ondan bahsedeyim. Öncelikle Filipinler Türk vatandaşlarından şu anda vize istemiyor. Bir ay boyunca burayı vizesiz bir şekilde herhangi bir ücret ödemeden ziyaret edebiliyoruz. Ho Chi Minh çıkışı bana ne zaman döneceğim ve dönüş biletimi sormuşlardı. Buraya gelince de normal bir şekilde önce uçaktan indim. Onun arkasından bir tane application var. Havalimanında ücretsiz Wi-Fi var bu arada. Ona bağlandım ve o application'ı doldurdum. O application'da da işte benden bilgiler istiyor bazı. İşte pasaport bilgileri, tatile mi geldin,
gibi gibi böyle ya kolayca halledebileceğiniz yaklaşık bir 10 dakikamı kadar falan aldı onu halletmek. Ondan sonra pasaport kontrolüne girdim. Oradaki hanımefendi bana ne kadar kalacağımı söyledi. Ben de dönüş biletim olduğu için tam tarihi söyledim. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Direkt damgayı bastı ve şu anda Filipinler Cebu adasındayız. Vallahi güzel, yani ilk hissiyat olarak böyle indim. İnsanlar güler yüzlü, konuşkan. Hani onu fark ettim, böyle mutlaka gülümsüyorlar, bir selam veriyorlar. Bakalım ilerleyen süreçte bizi neler bekleyecek. Bakın şu an ilk Filipinlilerle karşılaşmamız buradaki görevli arkadaşlar. Dilleri de hoşuma gitti bu arada. Birazcık böyle kulak kabarttım, hani nasıl konuşuyorlar, ne yapıyorlar diye. Çok tatlı, hoş bir dilleri var. Hadi bakalım. Şimdi şuradan ben ya bir sim kart alayım veya bir otobüsü sorayım. Şuradan da Wi-Fi'ye bağlanmam gerekiyor tabi. Giriş ile alakalı tüm detaylar böyleydi. Ben Ho Chi Minh City'den geldim, Saigon'dan geldim, Vietnam'dan. Hani başka bir ülkeden, başka bir şehirden gelirseniz de aynı şeyleri yaşayacağınızı tahmin ediyorum. Herhangi bir problem yok. Süper. Bir 10 dolar kadar bozdurdum. Karşılığında da bana 500 peso verdi. Filipinler pesosu. Tabii ilerleyen süreçte bunlardan çok sık bahsedeceğim. Yani bu daha ilk giriş videosu. Ben de şu anda alışmaya çalışıyorum. Uzun süredir Vietnam'daydım. Ama 10 dolar karşılığında 500 peso aldım. Otobüs de hemen burada, bakın tam havalimanının karşısında çıktıktan sonra. Şuradan şöyle göstereyim. Tam anlamıyla şuradan çıktım ve şuradan bus stop'a geldim. Şurada şimdi bir arkadaşla beraber bekliyoruz. Yanlış anlamadıysam 15 veya 50 ikisinden bir tanesi. Bu arada Filipinler'de yaşayan insanların çok iyi İngilizce konuştuklarını okumuştum. Gerçekten de şu ana kadar kimle muhatap olduysam çok böyle yalın, duru. Biraz benim gibi, ben de birazcık öyle hani çok böyle kelimeleri net olarak vurguluyorum. Bir mesela bir İngiliz, İrlandalı veya onlar biraz daha yutarak konuşur ya. Ben daha net konuşmaya gayret gösteriyorum. Yani öyle de alışmışım. Buradaki arkadaşlar da öyle. İlk hissiyat olarak böyle tane tane ne söylüyorlarsa anlıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki 15 ve 50'yi anlamadın, hangisinden bahsediyor diye. O anda başka bir şeyle ilgileniyordum. Saigon'dan alışıyoruz, problem yok. Ya çünkü 15 ya da 50 deyince benim için okeyliydi zaten. Çok ucuz bir fiyat olduğu için şey yapmadım, hani fazla sorgulamadım. Onun dışında sim kart alacaktım. 10 dolar bozdurdum. 500 binim var. 500 bin bütün sim kartlarda en düşük. Açıkçası sim kart da almayacağım. Buradan kendimi bir merkeze atayım. Merkezde mutlaka daha uygun fiyatlara sim kart da buluruz. Öyle. Bakalım, şimdi otobüsün gelmesini bekliyorum. Yani ulaşım çok pratik gözüküyor şimdilik. Hani beni zaten merkeze attıktan sonra, merkezden sonra problem yok. Gerisini hallederim diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş check-in saati de yaklaşır. Şöyle bir internet bulurum, bir Wi-Fi, bir kafe bulabilirim, bir şeyler yapabilirim. Seyahat etmenin aslında bu yanları da var. Bunları zaman zaman yansıtamayabiliyoruz. İşte böyle uzun bekleyişler, mesela Saigon'da bekledim, işte burada bekliyorum, buradan merkeze gitme, yine bekleme. Bunlar da seyahatlerin içinde olan şeyler. Hani özellikle uzun süreli seyahat planlıyorsanız bu uzun bekleme süreleri her zaman karşınıza çıkacak. Buna hazırlıklı olmakta fayda var. Yalnızca ülke değiştirirken değil, geçen videoda böyle size çok hızlıca anlattım ya Vietnam'ı. Yani çekmediğim dahi sayısız yolculuk yaptım, sayısız bekleme, sayısız internetsiz kalma, sayısız aç kalma, susuz kalma. Zaman zaman bunları yaşıyoruz, her ne kadar tedbirimizi alsak da. Olsun, bunlar da sevdaya dair. Hava çok güzel, çok tatlı bir hava var. Umarım öğlen felaket sıcak değildir. Öyle bir durum da söz konusu. Yani şu an saat burada böyle sabah işte 6'ya yaklaşıyor ama Türkiye'nin, nasıl söyleyeyim size, öğlen 12'si gibi, 11'i gibi bir sıcaklık var. Büyük ihtimalle bu sıcaklık gittikçe daha da fazla artmaya başlayacak. Güzel. Hadi bakalım, otobüsün gelmesini bekliyoruz. Herhalde bunlar da Grab, bakın. Bir süre beklemenin arkasından bir süre beklemenin arkasından otobüs geldi. Evet, tahmin ettiğim gibi 50'ye şu anda şehir merkezine, Cebu'nun şehir merkezine gidiyorum. Bende internet yoktu fakat bir arkadaşla tanıştık. Kendisine sordum hani Grab ne kadar buradan diye. Çünkü bayağıdır 1 saati buldu beklememiz. Kendisi 320-400'lerde falan çıkıyor dedi. Tabii ki de çok yüksek bir rakam. 50 varken 50'ye bindik. Şimdi şehir merkezine doğru yola çıkacağız. Klimalı bir otobüs, güzel bir otobüs. Bakalım, internetimin olmaması büyük problem. Nerede ineceğimi de bilmiyorum. Artık merkezde ineceğiz bakalım. Şöyle size otobüsü de göstereyim. Bu da verdikleri diğer atıştırmalık, bahsetmiştim ya size.
mangoymuş. Şöyle. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum havalimanında. Şöyle bir kolyem oldu. Şurada Cebu yazıyor. Ve onun yanı sıra da bir tane mango. Güzel. Sevdim seni. Filipinler, güzel başladık. Şimdi indim otobüsten. Şehir merkezi noktasında indim aslında. Fakat internetim olmadığı için otelime gidemiyorum şu anda. Bir kafe arıyorum. Bir McDonald's buldum. İnternetiniz var mı dedim. Yok dedi. Galiba hatta şurasıydı. Şuranın ön tarafını denedim. Hissiyat olarak şu anda böyle birazcık Malezya Kuala Lumpur'u andırdı bana. Yani en azından şehrin o bölgesindeyim. Kendime bir kafe arıyorum şu anda. Bir kafe arayışı içindeyim. Ki internete ulaşabileyim. İnternetin arkasından da bir Grab çağırıp otele gitmeyi planlıyorum. Şu anda birazcık yalnız pişman olmaya başladım. Keşke havalimanının orada bir sim kart alsaydım. Hissiyat olarak şehri sevdim. Fena değil, daha çok yeniyim. Tabii ki de birazcık yorgunluk da var. Daha şu anda ilk kez geldik buraya. Hadi bakalım. Hello. Hello. Allah Allah, çıldırdılar. Hello. Bayağı eğlendiler şu anda. Hey! Hey, hello. What's up? What's your page name? Yeah, okay, can I write? What? Can I write? Ah, you can write? Yeah. Sure. Yeah. Şimdi bir kendisine YouTube'umu yazacağım. Ah, are you Spanish or No, Turkish. Turkish or? Yeah. Wait. Bu arada siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oh, sad to say I don't have it all, but you can find me. Yeah. Okay. This Facebook? Yeah, it's, YouTube. You have Yeah, YouTube. YouTube. Okay. Yeah, YouTube. Ate kay Rizal. Oh, here. Okay. Get sick. Geçsek de beraberiz. Oh my God, it's really hard Yeah, to. maybe screenshot, you know? Oh yeah. Yeah. Okay, nice to meet you. Bye bye. Thank you. Hadi bakalım. Siz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aslında az önce yaşadığımız olayda Vietnam ve Filipinler arasındaki farkı daha ilk dakikadan gördük. Bunca zamandır Vietnam'da vlog çekiyorum. Hiç böyle bir tepkiyle karşılaşmamıştım. Buradaki insanlar biraz daha böyle, anladığım kadarıyla, şu an gözlemlediğim kadarıyla daha sıcakkanlılar. Daha böyle bir işte selam verelim, konuşalım, muhabbet edelim noktasındalar. Hoşuma gitti. Güzel. Hadi bakalım. Şurada bir 7-Eleven var. Umarım burada sim kart vardır. Bir şansımızı deneyelim. Tam anlamıyla Malezya'yı yaşıyorum şu anda. İlk Güneydoğu Asya seyahatimdi geçen yıl. Yine böyle bir şehir merkezine gelip sim kart arayışına girmiştim. Yine bir 7-Eleven'a girmiştim ve yine dakikalarca beklemiştim. Şu anda da aynı şey burada söz konusu oluyor. Sağ olsun, kendisi bana çok yardımcı oluyor bu arada. Bayağıdır uğraşıyor. Ekstra teşekkür ederim. Şöyle ilk intiba olarak fiyatlara bir baktım bu arada. Fiyatlar birazcık Vietnam'dan yüksek. Müzik var, dışarıda anlatacağım. Onca uğraşa rağmen internet olmadı. Bir gün beklemek gerekiyormuş. Benden size ilk Filipinler bilgisi: benim gibi yapmayın. İner inmez havalimanından internetinizi alın. Yani bayağı bir pişman oldum. Boşuna eziyet çekiyorum dakikalardır. Halbuki otele gidip dinlenebilirdim. Sağ olsun arkadaş, çok yardımcı oldu. 24 saat içinde hat açılacakmış. Bakalım, onu bekleyeceğiz. Şimdi şöyle gerçekten birazcık bana Nusret'i andıran bir beyefendinin aracına bindim. Çok güzel. İlk intiba olarak Filipinliler böyle toka işlerini çok seviyorlar. Bakın mesela beyefendi de koluna bilekliğini takmış, saatini takmış, gözlükler, saçlar yapılı, oldukça böyle şık giyinmiş. Ve bunu yolda böyle kısıtlı sürede gezerken de fark ettim.
seviyorlar. Erkekler bakımlı, kadınlar aynı şekilde bakımlı. Bakalım. Güzel, farklı bir coğrafya yalnız burası. Ne Vietnam'a benziyor, ne Tayland'a benziyor, ne diğer gittiğim yerlere benziyor. Şu anda böyle insan ilişkileri de bana birazcık farklı geliyor. Çok yardımseverler ve sürekli sir diyorlar. Bunu çok sık kullanıyorlar. Buraya geldiğinizde siz de fark edeceksiniz. Böyle kibar davranıyorlar size karşı. Çok hoşuma gitti. O sebeple insanları çok iyi. İlk gözlemim kadar. Şimdi gidiyoruz hostelimize doğru. Filipinlere hoş geldiniz tekrardan. Güzel bir uyku. Böyle kısa, çok uzun süreli değil, kısa bir uyku çektim. Bakın toplu taşıma burada nasıl sağlanıyor. Bu tarz böyle jipper diyorlar. Bu araçlar var. Onlarla beraber toplu taşıma sağlanabiliyor. Kaldığım hosteli göstereyim. Balayı Kapsül Hostel diye bir noktada kalıyorum. Bunun için de günlük 10 Amerikan doları veriyorum. Şöyle kaldığım bölge güzel, fena bir bölge değil ilk izlenim olarak. Hoş geldiniz Filipinlere. Valla uykusuzluk birazcık vardı bende ilk inince de. Şöyle çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Ben Vietnam'ın Saigon şehrinden uçakla Filipinlerin Cebu adasına geldim. Cebu adasında yaklaşık 5 milyon insan yaşıyormuş. Oldukça turistik bir bölge, sevilen bir bölge. Tabii ki de yine yerel halkın da aslında iç içe olduğu bir bölge burası. Sim kartımı 7-Eleven mağazasına girdim. Oradan bir sim kart aldım fakat internet yoktu. 39 peso verdim. 39 peso karşılığında bir sim kart aldım. 3 günlük ücretsiz bana data veriyordu 3 GB. Ondan sonra mobil uygulamasını indirdim. Mobil uygulamasından da ekstra bir internet satın aldım. Bakın burada arkadaşlar bilardo oynuyor. Bilardo her yerde yaygın. Şöyle göstereyim size. Hop. Vay güzel. Tabii biz bunu şeyde de çok görüyorduk. Vietnam'da da bilardo çok yaygın. Bu coğrafyada bilardo çok seviliyor. Etrafı şöyle ben de ilk defa sizlerle beraber dışarı çıktım. Etrafı gözlemlemek adına. Farklı bir hissiyatı var. Gerçekten bir Güneydoğu Asya ülkesi. Tabii ki de onu görüyoruz, hissediyoruz her yerden işte. Tellerden görüyoruz, evlerin yapımından, şu tarz taksi tuktuklardan. Fakat farklı bir havası var. Hani ne Tayland'a benziyor, zaten Vietnam'a hiç benzemiyor. Vietnam'dan çok apayrı, bağımsız bir yer burası bence. Şu an ilk izlenim olarak gördüğüm. Tayland'ı da böyle çok ufak bir andırıyor. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Saigon'dan sorunsuz bir şekilde dostlar gelebilirsiniz. Dönüş bileti soruyorlar. Bunu ben birkaç arkadaşımdan daha duydum. Yalnızca benden sormadılar. Genelde insanlardan dönüş bileti soruyorlarmış. Hani bir dönüş biletiniz olursa, göstermelik dahi olsa yanınızda bulunsa iyi olur. Herhangi bir vize ücreti yok. 30 gün boyunca Filipinleri vizesiz ziyaret edebiliyoruz. Şimdi peso olayını birazcık aydınlatmak istiyorum sizlere. Tabii ki de gelecek videolarda bu böyledir. Yani benim için böyle. İlk gittiğim zaman her zaman bir ülkeye alışma süreci 1-2 günümü, 3 günümü alıyor. Ondan sonra böyle tam detaylı, kritik, hap bilgiler noktasını öğreniyorum. Şu an böyle ben de birazcık aslında şaşkınım. Sudan çıkmış balık gibiyim. Fakat şuna baktım kafamda bir hesaplama yapmak adına. 300 peso şu anda 200 Türk lirası yapıyor. 100 peso da 66 lira gibi bir şey yapıyor. Hani fiyatlandırmayı onun üzerinden gerçekleştireceğim. Şimdilik hani bir şey çok mu pahalı, çok mu düşük ona göre bakacağım. Tabii ki de bir dönüştürücü, döviz dönüştürücüsü de kullanıyorum. Beşli bir döviz dönüştürücüsü bu arada. Eğer isterseniz yorumlara yazarsanız hangi application olduğunu size söylerim. Orada şu anda dolar açık, Türk lirası açık, Vietnam dong'u açık ve tabii ki de Filipinler pesosu açık. Hani oradan en azından böyle fiyatları hızlıca bir karşılaştırmada yapabiliyorum kafamda. Güzel. Şimdi sahil kısmına doğru gidiyoruz. Şöyle bir navigasyondan tabii check etmem gerekiyor. Doğru mu gidiyoruz? Bakalım. Evet tamam. Problem yok. Sahile doğru gidiyoruz şu anda. Kaldığım hosteli beğendim. Güzel bir hostel. Hani kapsül hostel olarak geçiyor. Böyle kapımı kilitliyorum. Kapımı kilitlediğim an kimseyle muhatap değilim. Yani temiz, tuvaletler de temizdi. Yattığım işte yatak, yorgan, çarşaf da temiz.
tavsiye edebilirim Cebu Adası'na gelirseniz. Şöyle bakın, burada bunlarla otobüs alınıyor. Hello. Otellerin fiyatları Vietnam ayarında maalesef değil. Daha yüksek. Çünkü Amerikalı turistlerin sevdiği bir nokta burası. Filipinler birazcık yıllardır aslında sömürgeleşen bir ülke. Yavaş yavaş kendini bundan kurtarıyor. Hani turistler çok ziyaret ediyor. İnsanların yaklaşımları bana karşı biraz daha farklı. İyi anlamda söylüyorum bunu. Takside de söyledim. Sürekli sir diyorlar. Sir, sir, sir. Kendi aralarında da öyle konuşuyorlar. Aslında güzel, böyle kibar bir yaklaşımları var. Alışveriş için 7-Eleven'lar var. 7-Eleven'ları gördüm. Biz de 7-Eleven'lardan alışveriş yapacağız. Güzel bir sahil, güzel bir adadayız tabii ki de bu arada. Şöyle yavaş yavaş sahilin olduğu kısma doğru da çıkıyoruz. Oo, buraları sular basmış. Altyapının yetersiz olduğunu biliyorum buralarda. Videolar izlemiştim özellikle. Manila'da, buranın en büyük şehrinde bu problem oldukça yaygın. İlerleyen süreçte Manila'yı da ziyaret edeceğiz. Gecesiyle gündüzüyle Filipinler'deyiz. Filipinlerin altını üstünü getireceğiz dostlar. Tabii ki burası aynı zamanda çok çok muhteşem adalara ev sahipliği yapıyor. Harika adalar var burada. İnşallah onları da ziyaret edeceğiz. Etraf birazcık kötü gözüküyor. Olur, o kadar olur. Sahile doğru çıkalım. Şu tarz eski araçlar. Daha önce Güney Amerika'da bulunmadım. Fakat bu Portekiz sömürge yapısını buralarda, binalarında, işte araçlarında görebiliyoruz. Karışık bir ülke. Birazcık bana ilk intiba olarak böyle bir kültür karmaşası var şu anda burada. Bir yan biraz böyle çok Amerikanvari. Çünkü her şey İngilizce yazıyor. Bakın, tüm etrafımızdaki tüm tabelalar, her şey İngilizce yazıyor. Ama aynı zamanda binalar birazcık binalar böyle birazcık Portekiz mimarisini andırıyor. Tam bir kültür çatışması var. Bir de diğer ilgimi çeken nokta, ilk intiba olarak, bakın şu tarz böyle güvenlik görevlileri her AVM'nin girişinde, hatta otellerin girişinde, işte bankaların girişinde, birkaç noktada eli silahlı insanlar da gördüm. Güvenlik görevlileri bu şekilde, böyle güvenlik burada had safhada. Baya dostlar koruyorlar buraları. Hava inanılmaz sıcak. Yani bu coğrafyada yaklaşık şu anda 5. ayıma doğru geliyoruz. Çok farklı noktalarda bulundum. Acayip sıcak şu anda, inanılmaz. Evsizleri görüyoruz, bakın. Burada arkadaş yatıyor. Yine şurada da bir arkadaş yatıyor. Filipinler'de evsiz oranı da çok yüksek maalesef. Bu galiba bizdeki şey ya, niye buraya park ettin? Ulaşım için yine burada da Grab kullanıyoruz. Fakat Grab'de sadece araç çağırabiliyoruz. Bir de yemek söyleyebiliyoruz. Movit diye bir uygulama var. Mototaksi oradan geliyor. Hani ben de daha önce kullanmadım fakat indirdim. Yeah, I am just walking. Okay. Okay, thank you very much. Alberto Pizza. Bu pizzayı birkaç farklı yerde daha gördüm. Wow. Aklıma Emre Altun'un Sıcak, Çok Sıcak, Daha da Sıcak Olacak adlı şarkısı geldi. Videonun ilk kısmına indiğim yerde birazcık size buradan böyle lüks bir yer karşıladı bizi demiştim ama o hissiyat şu an tamamen kayboldu. Lüks bir noktada değiliz dostlar. Hani yani buradaki böyle insanların fakirliklerini görebiliyoruz. Öyle çok lüks bir şehir, lüks bir konaklama alanı değilse bu. Hediyelik eşyacılar.
Thank you. Sucuk gibi terledim. Yemek arayacak yerde. İnanın uğraşamadım, bulamadım. Kendim McDonald's attım. Kendime bir double cheeseburger menü söyledim. Şöyle menüm tam karşıda normal bildiğimiz patates kızartması, hamburger ve koladan oluşan. Bunun içinde toplamda 202 Filipin pesosu verdim. Hemen Türk lira karşılığını söyleyeyim size, 135 Türk lirası yapıyor. Vietnam dongu karşılığı da 91 bin Vietnam donguymuş. Aslında bence benzerlik gösteriyor. Vietnam'da da McDonald's'ta falan çok yemedim gerçi ama hani bundan biraz daha uygundu. Hani öyle çok çok yüksek bir fiyatı yok ama ortam böyle çok sıcak. Yani dışarıda falan herkes tişörtünü falan çıkartmış. Erkekler tişörtsüz geziyor. İnsanlar sıcaktan bunalmış vaziyette. Hak veriyorum. Müthiş bir sıcak var burada şu anda. İnsanlar valla baygın baygın yatıyorlar herkes şu an. Hani kimse ne yani gitsem ben eminim ne bana yemek yapacak halleri var ne sohbet edecek halleri var. Şu an hepimiz sıcakla mücadele ediyoruz. Yiyelim bakalım. Yapacak bir şey yok. İlk Filipin öğünümüz böyle oldu. Afiyet olsun dostlar. Bayılacağız bayılacağız. Öldük bittik. Sırılsıklam oldu her yeri. Wow. Şöyle McDonald's'ta. Allah'tan biraz soğuk. McDonald's'tan çıktım, hemen arkamda kaldı. Güzeldi, fena bir burger değildi. Bildiğimiz McDonald's. Bazı ülkelerde McDonald'slar bayağı tatsız olabiliyor. Hani fast food'lar yine KFC de olabilir, işte diğerleri de pizza vesaire. Buradaki fena değildi, güzeldi. Tabii ki de yerel yemeklere gideceğiz ama söylediğim gibi şu anda hem etraf çok sakin, çok boş, hem de açıkçası uğraşamadım dostlar. Yorgunluk, yol yorgunluğu hala devam ediyor. Hello. Şurada böyle bakın magnetler satılıyor, hediyelik eşyalar. Thank you. Şu anda anladığım kadarıyla turistik bir noktadayız. Fakat şunu söylemek istiyorum, belki videoda fark ediyorsunuzdur. Kesinlikle bir yabancı turist akını yok buraya. Burası neymiş? Bir bakalım, girebiliyor muyum? Hello. Okay. Yeah, thank you. Şapkayı çıkartmam gerekti. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle beraber gezelim sizlerle. Tesadüf eseri birazcık burayı gördüm şu anda. Şapkamı çıkartmamı istediler. Dini bir noktadayız dostlar. Bir kilisedeyiz anladığım kadarıyla. Ya bir şey söyleyeceğim. Ortam bu taraftaymış. Biz yanlış yerlerde geziyormuşuz. Bakın şu anda insanlar mum yakıyor. Söylediğim gibi şapkamı çıkartmamı rica etti benden. Şöyle sessiz olalım dostlar. Size birazcık göstereyim. Hani insanlar ibadet yapıyor. Rahatsız etmeyelim onları. Buralardan mum alıyoruz. Ve buralarda da dilek adak diliyoruz. Filipinliler benim de hep aklımda kalan oydu açıkçası. Böyle dinlerine çok bağlılar. Bakın beyefendi bir görevlisi. Gelip burada şu anda ibadet gerçekleştiriyor. Filipinliler, ben böyle birazcık araştırmıştım daha önceden. Dinlerine çok bağlılar. Bunu en çok Gürcistan'da görmüştük. Ortodokslardı yanılmıyorsam. Onlar da çok bağlıydı. Hatta Gürcistan'da, Tiflis'te şöyle durumlar yaşıyordum. Ben bir taksi kullandığım zaman taksici herhangi bir kilisenin önünden geçerken mutlaka durup bir istavroz çıkarma işaretlerini gerçekleştiriyordu. Onlar dinlerine oldukça bağlıydı. Aynı şeyi şu anda burada da görüyoruz bakın. Basilica del Sant'Anino. Sant'Anino Basilikası. This is where I'm meant to be. I'll be there someday. I can go. I know everyone will be there. Kinaot dali rin tang siya sa amin. Evet, buradan çıkıyoruz artık. Tamam ya, ortam buradaymış. Kimse bana söylemiyor. Filipinli dostlarımız, insan bir söyler. Gökberk yanlış yerlerde geziyorsun, ortam burada diye. Geldik bakalım şöyle güzel sokaklara. Birazcık gezelim buraları. Çünkü diğer gezdiğim yerler bomboş. Hiçbir şey yok. Ben böyle okumadım Cebu Adası'nı buraya gelmeden. Hani hareketli güzel bir ada olduğunu biliyordum. Bir an dedim hani ya çok mu böyle hiçbir şey olmayan bir yere geldim. Hani çok mu yanlış bir yerlerdeyim. Şu anda böyle içim açıldı. Şöyle bakın harika çiçekler. Burada da hanımefendiler şu anda böyle çiçeklerini satıyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Muhteşem.
Hello. Buradaki erkekler genelde bakın şu abiyi görüyorsunuz. Tişörtlerini şöyle üstlerinden çıkartıyorlar. Yarım bir şekilde, göbekleri açık bir şekilde geziyorlar. Çok insanda gördüm onu. Ne yapsınlar? Bu sıcakta başka türlü başa çıkamazlar. Yine şurada böyle sokak lezzetleri, yerel lezzetler. Bakın balıklar var. Onun dışında farklı işte noodle'lar var, tavuklar var. Genelde de 59, hello. Hani zaten yerel lezzetler, sokak lezzetleri her yerde düşük. Burada anladığım kadarıyla bir seçim var yakın zamanda. Bakın şöyle her yerde bunlardan görüyorum farklı farklı insanların. Yine burada meyveler. Burada da böyle yiyebileceğimiz abur cubur bir sürü aslında ürünler mevcut. Tuzlusu, tatlısı her şeyler var burada. Şu bizdeki bildiğimiz kavun galiba değil mi? Şöyle. Evet, kavuna çok benziyor bakın şöyle. Hello. Hadi bakalım şuradan bir geçelim. Şu taksi olayı iyiymiş ya. Şöyle. Burası neresi? Çok fazla evsiz var. Hani kameraya yansıyan bir de yansımayan kısmı da var bunun. Okay, I don't have money. Sorry. Okay, I don't have money. Sorry. Bak ufaklık hemen geldi para istemeye. Bu tarz hep bahçeler, parklar, Güney Amerika'da gördüğümüz, Güney Amerika'dan alışık olduğumuz yerler. Ben de videolardan izlediğim kadarıyla bunları biliyorum. Burada da aslında o hakimiyet devam ediyor. Portekiz, İspanyol hakimiyeti burada sürüyor. Vietnam'da gezerken her yerde mutlak Vietnam bayrağı görüyorduk. Özellikle kuzeye doğru çıktıkça bu daha da artıyordu. Yine Saigon'da da diğer şehirlerde de herkes böyle dükkanının önüne, evinin önüne bir Vietnam bayrağı asıyordu. Mesela burada şu ana kadar hiç Filipinler bayrağı daha görmedim. Hatta Filipinler bayrağı böyle gözümün önünde şu anda. Galiba mavi, kırmızı, şöyle üçgen biçiminde geliyordu. Birazdan da bakarım ona, zaten merak ettim. Ama şu ana kadar çevremde hiçbir Filipin bayrağı görmedim. Yani aslında buradan belki de birazcık milliyetçiliğin az olduğunu anlayabiliriz. Tabii ki de bu daha ilk hissiyat olarak, tam anlamıyla olayın ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde buralar böyle fast food zincirlerinin olduğu noktalar. Herkes var ya, sıcaktan kendini kaybetmiş herkes. Yavaş yavaş hava birazcık böyle dinmeye başladı da insanlar hello insanlar kendine gelmeye başladılar. Aa güzel, burada şeyler var böyle. Çakma ürünler. Ne kadarmış? Mesela şöyle bir şey 100'müş. Hello. Güzel fiyat. Bakın bu tarz güvenlik görevlileri. Mesela tamamen bu mağaza için 3-4 tane farklı güvenlik görevlisi var şu anda. Aha turist. Turist görmek istiyorum. Bakın şu şekil işte tişörtleri böyle yapıyorlar. Göbeklerinin arasına kadar katlıyorlar. Göbişler terlemesin. Motosiklet kullanımı yaygın. Bir Güneydoğu Asya ülkesindeyiz. Burası bir Sony.
şurada bir fırın varmış. 2-3 tane fırın gördüm. Bankaların önünde mutlaka bakın bu şekilde böyle. Can I take a video? Can I take video? You. Okay. Kendisi bakın burada böyle elinde silahlı bir şekilde şu anda thank you very much. Bankayı koruyor dostlar Filipinler'de. Bankaların önünde bu şekilde böyle silahlı insanlar görüyoruz Filipinler'de. Hop, atalım kendimizi karşıya. Hala bana gülüyorlar bu arada. Hani kendisini çekebilir miyim diye sordum. Ne olur ne olmaz. Sonuçta güvenlik görevlisi. Direkt döndürüp çeksem de olurmuş. Valla 2 oldu. Soruyorum çekebilir miyim diye. Tabii diyorlar. Herhalde bundan sonra dostlar bir daha sormayacağız. Tepki görene kadar, kardeşim beni çekme diyene kadar çekimlere devam. Dostlar sokaklar böyle. Cebu'da ilk hissiyat olarak Cebu'nun gezilmesi, görülmesi gereken çok güzel yerleri de mevcut. Tabii ki de yalnızca bundan ibaret değil. Bugün ben sizlere böyle bir ilk geliş videosu yapmak istedim. İlk hissiyatı, ilk duygularımı, ilk böyle buranın bana hissettirdiklerini sıcağı sıcağına size yansıtmak istedim. Aynı şekilde Vietnam'dan buraya nasıl gelebilirsiniz, güncel vize durumları, sim kart olaylarını nasıl halledebilirsiniz gibi böyle kısa özet konulara da değinmiş olduk. Yavaş yavaş hostelime doğru geri döneyim. Ben oldukça sıcak, yorgunum. Yorgunluk hala devam ediyor. Ben de tabii ki de olmazsa olmaz. Yalnız bakar mısınız güzel yemekler var. Şurada şöyle. Çok gördüm. Şu şartı böyle balık ve yanında işte karidesi var. Şurada ekmekler var. Ama bana çok hitap eden lezzetler gibi durmuyor açıkçası şu anda. Bakın burada da mesela aynı şekilde böyle yemekleri görüyoruz. Hello. Aa güzel koktu bu arada. Güzel kokular geldi. Ufaklığa bak. Birazcık az çok çözdüm gibi ya. Mesela hanımefendi de böyle belli sokakta yaşıyor. Hani bir şekilde bir çocuk oluyor, doğuyor, meydana geliyor ve onlar maalesef işte bu şekilde sokaklarda yaşamaya mahkum ediliyor, mahkum kalıyor. Bu tabii ki de çok üzücü bir durum. Hani böyle olmaması gerekiyor. Bunun için de aslında devletlerin işte insanları bilinçlendirmesi gerekiyor. Hani koruma yollarını anlatması gerekiyor. İnsanlara da keza biraz daha böyle sorumluluk bilinci yüklenmiş olması gerekiyor. Ya böyle şeyler oldukça üzücü. O çocuk sokaklarda büyüyor, sokaklarda yaşıyor. Bir annesi, bir babası var ama yok. Ya babası kim bilir nerededir. Bunlarla çok karşılaşıyoruz bu coğrafyada. Anne tek başına zaten burada gelir çok düşük, hayat çok zor. Böyle olunca da problemler tabii ki de ortaya çıkıyor maalesef. Üzücü. Filipinler'de bunu sık sık göreceğiz. Kendime bir market alışverişi yapayım. Bir suyumu alayım. Yanıma böyle içecek, abur cubur bir şeyler alayım. Ondan sonra da Cebu Adası araştırmalarıma başlayayım. Filipinlerle alakalı güzel bir rota çıkartayım. Güzel bir Filipinler serimiz olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki de ilk hissiyat olarak siz Filipinleri nasıl buldunuz? Cebu Adası size neler hissettirdi? Bunu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Öyleydi. Bir sonraki videoda tekrardan Filipinler'den görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize. Geldik bizim yine kilisenin oraya. Burada da arkadaş bakın bu şekilde bunları satıyor. Yine burada da bir sürü satıcı. Taksimiz gidiyor. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.